Omoni mung wngkha Papu. Bo hwnkhe nokni sikok. Omo hwnkhe boni ama kisa sajakma bai pogwi thango. Omo hwnkhe boni baba bokhorok nosto kisa misa kokno jolewi thango. Phaidi nailainai. Amo! Baba biyang thang? Nini baba ba o nokbar twi se dahul tong ble nono naisingwi. Tamani baba ba hai wng ma se? O bazar rogo thangwi se. Hai borok kwbangma ro se datwi rifri tongo ano. Sikok phu tama phung si. Nwng bo khorang khna kha. Hai sar din nini baba hi bazar kuni kwcharo nono datwi rifri nai tama. Ang khogyo khogya. Bono tini swba sa. Buro jaga ano bo sikok no tini face to face swngwi nai bono tongani. Ahare, kwchang khe samaya de nwng. Kaha kok kwrwi. Ang hai si ma hai runukjak tini. Tini le phai khe pura mosoi pai sinai. Tamani asa ani mwkhang sabai lang bo mosonoi. Tini le pura mosonai. Oi baba. Nwng le tamani ano bazar rogo sikok wng thang rifri tongoi da bai. Ha? Nini mai chamani brand kwrwi de. Haramjada i khok de khoi hai sai tong ha. Oh no. Haramjada, nono nogo mai chani phaigra di. Hoi, nwng le tani miya phuru se daru twi jang lang bo. Kobor deng pala nwng ha. Nwng ba o bazaro se miya phuru datwi rifri tong ble. Hai rok tang si de nwng. Bwsa sikla sokla ha, lachi jang ha. Hingke tani bo le khok do, buini twk rok, buini karai rok, buini i do. Bono refri tang ya khe tei swbano tangnai bo ha. Nwng se tangjak musu. Oh, nwng miya chok nwng phailang khna na. Kisa ile nungjak, kwbang le nungjak ya. Nini o tongmung no sarnai khe sari rwk di nwng. Hai khe ang buino sari khe nwng bui bai bujagwi tokjak pai nwng. Ani chok nungma de chayang si. Ha? Ani chok nungma de chayang si. Nwng sala sikok no bwsa saliya. Bo koi din kha tongmana. Tini bono ang chok nungwi jekho naisingwi ta sosok painai bo bwswk din kharmanai naigra nwng. Ano, ama. Oh no. Ano. Baba nogor tongkho, taksar dade twi tongkho bo. Ta bo wngkhai thandro chok nungni hi, miya phron chi nono naitumani tani hi. Nwng boro thwi phaikhe ba? O school ma do musuro thuya de, aro jaga musuro ai baksa thwi ma phailang ko. Mai chai sidi thani ako. Hindi. Maisa jo o khusok tongla. Hey! Nono sro mai khuro, ha? Nono sro mai khuro. Hi, pato phai tongo.